Video yathu ya lero tionesana mene tingatumizire ma WhatsApp messages kaya ma Facebook messages kaya ni ma comment komano a blank opanda kulemba kalikonse. Ndi kuti titumize zosavuta tipita uku ku notepad kwa ineku ndi kuti tipanga copy text iyi ili apapai. Nkuzapanga paste pamene tikufuna titumize kaya ndi comment kaya ni messages tipenera kuti tipange paste pamene tikufuna tipangepo. Ndi kuti tichosapo alloy then tipanga send. Mene mukoneramu sikuonesa chilichonse komano ili ya blank. Ndeka ni Facebook comment utakupanga ndi kuti izionekaso ya blank. Kaya mufuna ikhale username ya pa WhatsApp ndi chimozimozi. Ndi izizi zimene ndinakonza. Ndiye mukafuna ka document kamene koko ndi kuti muthongopanga click iyi ndi link ya pa WhatsApp. Ndi kuti mujoina WhatsApp group kumene koko ndi kumene muri muzipeza ma updates awiri atatu. Komanso link ya YouTube ili pompa. Ndi kuti ka file kameneko kazikhala konso. Ndi kuti ku YouTube mukapanga subscribe, ku WhatsApp mukapanga join using link imene. Ndiye tionenso ku video ina osayiwala kupanga like video imene iyi. Ngati muli ndi funso, funsani popanga comment.